Shalom dan selamat Hari Sabat kepada semua yang mengikuti kebaktian online pada Sabat ini. Hari ini merupakan Sabat yang istimewa kerana kita akan meraihkan Hari Doa Wanita Sedunia bertepatan pada hari ini 5 Mac 2022. Maka dengan itu, keseluruhan acara ini akan dikendalikan oleh para wanita dari seluruh Sarawak. Hari Doa Wanita ini disambut setiap tahun oleh wanita Adventist seluruh dunia. Tema tahun ini ialah berdoa pada zaman akhir. Bagi memulakan program kita pagi ini, kita akan menyanyikan lagu puji-pujian yang akan diiring oleh Saudari Josedit Jogri, Puan Nancy Lim dan Puan Jenny Sepi. Dipersilakan. Turutlah beri
Doa pastoral pada Sabat ini akan dilayangkan oleh Puan N. Nyambang. Sementara itu, bacaan ayat Alkitab akan disampaikan oleh Puan Pirasidi. Selamat hari Sabat dan selamat berjumpa kawan-kawan Uban Masjid semua. Hari ini scripture reading kita ialah dari Yosua 1 ayat 7 hingga 9 yang berbunyi begini. Hanya kuatkan dan teguhkanlah hatimu dengan sesungguh-sungguh. Bertindaklah hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang telah diperintahkan kepadamu oleh hambaku Musa. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri supaya engkau beruntung kemanapun engkau pergi. Janganlah engkau lupa memperkatakan Taurat ini, tetapi renungkan itu siang dan malam supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah kecut dan tawar hati sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Demikianlah bunyi ayat Alkitab kita hari ini. Mari kita tunduk kepala dan berdoa. Bapa kami yang di sorga, Raja alam semesta, Allah yang kami sembah, nama yang kami puji. Pada saat ini Tuhan, kami datang kepadamu, ingin memohon, ampunilah kami, dan hapuskanlah semua kejahatan kami yang tersembunyi di dalam kehidupan kami, agar bila kami menerima firman Tuhan, tidak ada yang menghalang kami dari Tuhan. Dan pada saat ini juga, sebelum kami mendengar firman yang dikabarkan kepada kami pada pagi yang istimewa ini, kami mohon kecurahan Roh Al-Kudus Tuhan datang kepada masing-masing kami, agar hati kami terbuka dan mengerti pelajaran ini ke dalam kehidupan kami. Dan tolong kami supaya kami dapat mengimplikasikan pelajaran ini ke dalam hidup kami tiap-tiap hari. Berkatilah hamba-Mu yang sudah dipilih untuk mengabarkan firman Tuhan pada pagi ini, agar firman yang dikabarkan hamba-Mu itu akan sesuai dengan kehendak-Mu. Pada saat ini juga Tuhan, di hari yang istimewa, Sabat Sempena International Women's Day of Prayer, kami juga berdoa untuk semua para wanita Tuhan di Sarawak Mission, agar kami sama-sama mendapat berkat daripada Tuhan hari ini. Dan kami berdoa juga untuk orang yang sakit, para wanita yang sedang menderita, baik di dalam hospital, baik di rumah, agar Tuhan datang kepada mereka dan jamahlah mereka, agar mereka dapat bersama-sama dengan kami di alam maya mendengar pelajaran yang Tuhan berikan kepada kami sebentar nanti. Dan kami berdoa khas untuk Puan Isyah Nginang yang telah menderita sakit kanser, dan juga cucu-cucu kami yang menderita kanser juga yang bernama Tio, agar mereka dapat disembuhkan. Buatlah yang terbaik untuk mereka Tuhan, agar mereka dapat bersaksi bila mereka sembuh dan datang kembali kepada Tuhan. Pada pagi ini juga kami memohon, kami berdoa untuk semua para wanita di seluruh dunia yang bersama-sama berdoa kepada Tuhan untuk memohon kuasa keberanian agar kami berani untuk menghadapi penderitaan dan penyusah di dalam kehidupan kami seharian. Ramai juga wanita di dunia ini yang mengalami didera dan dibenci. Dan kami mohon Tuhan, agar Tuhan ada berserta dengan mereka, agar mereka dapat merasakan kasih Tuhan yang ada bersama dengan mereka. Dan kami juga berdoa pada pagi ini Tuhan, minta Tuhan memberkati semua para wanita yang mengambil bahagian pada masa ini, agar kami diberi semangat untuk meneruskan pekerjaan untuk melayani Tuhan di masa yang akan datang. Tuhan, banyak lagi perkara yang ingin kami sampaikan kepada Tuhan, tetapi Tuhan lebih lagi mengerti. Sebab semua ini kami serah dan kami mohon di dalam nama Yesus, Tuhan Juru Selamat dan Penebus kami.
Amin. Cerita kanak-kanak pada hari ini akan disampaikan oleh Puan Winnie Pogok. Saya pasti anak-anak sudah bersedia untuk mendengar cerita yang akan disampaikan. Semoga mereka dapat mempelajari sesuatu yang membawa kebaikan daripada cerita tersebut nanti. Hello, selamat hari Sabat anak-anak. Pada pagi Sabat ini, Aunty akan menceritakan sebuah cerita benar yang tajuk Kuasa Doa. Cerita ini adalah tentang dua beradik yang bernama Dubi dan abangnya Jaras. Mereka tinggal di kampung Berangwa, Padawan. Sewaktu kejadian, Dubi berusia 10 tahun sementara Jaras 14 tahun. Pada suatu pagi, Dubi, Jaras dan kakak mereka Imis pergi ke kebun lada hitam. Semasa sedang mengutip buah lada, Jaras pergi ke tepi kebun sebab penat mengutip buah lada yang sudah masak itu. Dia terjumpa buah durian masak di bawah pokok durian. Kebetulan masa itu bukan musim buah durian. Jadi dia makan buah durian itu sendirian, tanpa pengetahuan adik dan kakaknya. Selepas habis buah durian tersebut, Jaras jalan-jalan lagi di tepi kawasan kebun lada. Tapi kali ini dia jumpa buah nanas yang sudah masak ranum kekuningan. Buah nanas tu telah dibalut oleh kakaknya supaya tidak ditebuk atau dimakan oleh binatang lain. Seperti tupai. Kali ini Jaras pergi panggil adiknya Dubi senyap-senyap dan bagi tahu dia tentang buah nanas yang masak itu. Mereka ambil sebatang kayu untuk membuka buah nanas itu. Gara-gara hendak sembunyikan dari pengetahuan kakak mereka. Mereka makan nanas yang besar dan manis itu sehingga habis. Kemudian mereka sambung membantu kakak mereka mengutip buah lada hitam. Tidak lama selepas itu, Dubi rasa perutnya memulas sakit. Dia cirit-birit dan juga muntah-muntah. Tidak lama selepas itu, Jaras pun mengalami gejala yang sama, yaitu cirit-birit dan muntah-muntah. Kakak mereka merasa cemas. Mereka tidak membawa ubat apa-apa pun ke kebun. Apa yang keluar dari muntah kedua beradik ini ialah cebisan-cebisan nanas, tetapi muntah si Jaras pula ada juga cebisan durian. Mereka berdua mengaku telah makan buah nanas tanpa pengetahuan kakak mereka. Jaras juga mengaku dia makan buah durian seorang diri. Kakak mereka cepat-cepat masak air panas dan sebelum dia sapukan air panas itu di tubuh kedua-dua adiknya itu, dia ingat untuk berdoa. Kebetulan kakak mereka ini, yaitu Imis tadi, sudah menganut agama Kristen Seventh-day Adventist selepas menikah. Namun Jaras dan Dubi belum ada agama atau masih beragama kafir. Selepas itu, kedua beradik itu tidur. Mereka tidak makan tengah hari. Mereka bangun apabila hari hampir senja. Mereka sudah merasa lebih baik dan mereka bertiga pun pulang ke rumah. Dan kejadian ini anak-anak membawa berkat dalam hidup Jaras dan Dubi kerana selepas itu mereka telah menerima Yesus dalam hidup mereka dan menjadi anggota Seventh-day Adventist. Begitulah kuasa doa yang terjadi dalam hidup kedua adik-beradik ini, Jaras dan Dubi. Demikianlah ceritanya anak-anak. Begitu berkesannya kuasa doa ke atas kedua beradik ini, Jaras dan Dubi. Selamat Hari Sabat. Marilah kita bersedia untuk mengumpul persembahan dan persepuluhan pagi ini. Sediakan persembahan terbaik untuk Tuhan dan percaya bahawa Tuhan
akan memberkati kita melalui persembahan yang akan kita berikan kepadanya. Kita berikan waktu ini kepada Puan Priscilla Nirus untuk memimpin kita dalam membaca ayat dan melayangkan doa. Selamat Hari Sabat sekali lagi kepada semua kita yang hadir pada petang ini. Jadi untuk bacaan kita yang seterusnya ialah Waldensia Zaman Baru dalam panggilan iaitu Lukas 8 ayat 3. Yohana, isteri Kuza, bendahara Herodes, Susana dan banyak perempuan lain, perempuan-perempuan ini melayani rombongan itu dengan kekayaan mereka. Waktu ini, beberapa orang muda mengabdikan hidup mereka untuk membawa Injil kepada beberapa orang dan kelompok yang sukar dijangkau di Timur Tengah. Dalam tradisi Waldensian pada zaman pertengahan, mereka menjalankan kegiatan sekular sebagai tujuan untuk memberitakan Injil. Ada yang berdaftar di universiti. Walaupun mereka pelajar, tujuan dan fokus pertama mereka adalah mencari peluang untuk membawa kasih dan mesej Yesus kepada rakan-rakan mereka. Seorang Waldensian zaman moden menuliskan kata-kata ini. Berada di negeri asing memang mencabar. Anda akan merindai keluarga, negara asal dan rakan-rakan Anda. Anda juga harus menyesuaikan diri dengan budaya baru, masyarakat, iklim dan sebagainya. Tetapi komitmennya tetap tidak tergoyahkan kerana universiti adalah bidang misi yang menakjubkan. Anda bertemu dengan orang seusia Anda mudah berteman dan Anda mempunyai banyak peluang untuk berkongsi tentang Tuhan dengan orang yang berfikiran terbuka dan ingin tahu. Sebahagian dari persepuluhan dan persembahan digunakan untuk menyokong pekerjaan orang muda ini. Adakah Anda ingin pelayanan ini dan pelayanan yang lain maju dan berkembang? Ikuti minggu ini dan seterusnya untuk mengembalikan persepuluhan dan persembahan biasa Anda yang disebut janji. Mari kita berdoa. Tuhan, kami mengucapkan terima kasih atas pekerjaan para misionaris Barisan Harapan ini. Lindungi mereka dan berkati pelayanan mereka. Tolonglah kami untuk tidak melepaskan peluang untuk menyokong misi terakhir Tuhan. Dengan ini kami mengucap terima kasih. Dengan nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Kita sangat bertuah pagi ini kerana kita akan disajikan dengan muzik khas yang akan dipersembahkan oleh kumpulan choir dari Forte Bella. Selepas itu, kita akan mendengar lagu penyucian daripada pemimpin lagu kita. Someone is praying for you. Someone is praying for you. So when it seems you're all alone and your heart will break in two, remember someone is praying for you. As the clouds round you gathered in the midst of the storm, is your ship tossed and battered? Are you weary and worn?
Baiklah, inilah waktu yang kita tunggu, iaitu khotbah yang akan disempurnakan oleh Puan Loni Quick selaku Timbalan Pengarah Jabatan Pelayanan Wanita Sarawak bagi tahun 2022 sehingga 2023. Kita berikan waktu ini kepada beliau dan Roh Kudus untuk bekerja dalam hati kita masing-masing untuk mendengar khotbah khas sempena Hari Wanita Sedunia pada hari ini dengan tajuk Berdoa pada Zaman Akhir. Selamat pagi dan selamat Hari Sabat kepada kita semua. Selamat meraihkan Hari Doa Wanita, hari yang begitu istimewa untuk kita semua fokus dalam doa dan mempelajari apakah kepentingan doa dalam kehidupan kita semua. Tajuk perkongsian pada pagi ini, berdoa di zaman akhir. Pengenalan perkongsian ini kita boleh sama-sama baca di dalam Yosua bagi 5 ayat 13 hingga 15. Ketika Yosua dekat Yeriko, ia melayangkan pandangannya. Dilihatnya seorang laki-laki berdiri di depannya dengan pedang terhunus di tangannya. Yosua mendekatinya dan bertanya, "Kawankah engkau atau lawan?" Jawab laki-laki itu, "Bukan, tetapi akulah panglima bala tentera Tuhan. Sekarang aku datang." Lalu sujudlah Yosua dengan mukanya ke tanah, menyembah dan berkata, "Apakah yang dikatakan Tuanku kepada hambanya ini?" Dan panglima bala tentera Tuhan itu berkata kepada Yosua, "Tanggalkanlah kasutmu dari kakimu, sebab tempat engkau berdiri itu kudus." Dan Yosua berbuat demikian. Bayangkanlah ketegangannya. Musa telah meninggal dunia. Dan kita semua tahu pada ketika itu Yosua adalah pemimpin baru bangsa Israel. Dan ketika itu jugalah akhirnya tiba masa yang sangat penting, masa untuk memasuki Kanaan, masa yang sudah lama mereka tunggu-tunggukan. Tetapi apabila mereka sampai di situ, di antara mereka dengan tanah perjanjian itu terdapat sebatang sungai. Dan sungai ini sangat terkenal, Sungai Yordan, yang sedang banjir dengan air yang deras. Di tengah-tengah mereka itu, dari arah pantai timur, dan di luarnya terdapat padang gurun yang gersang yang begitu luas, dan di sebelah baratnya bukit-bukit subur tanah Kanaan. Sangat menggoda, tetapi juga sangat besar cabarannya bagi mereka. Dan besar lagi cabaran bagi Yosua sebagai pemimpin. Bagaimanakah beliau akan membawa lebih 1,000,000 orang Israel menyeberangi Sungai Yordan yang sedang banjir itu? Rasul Paulus memberitahu kita bahwa naratif Alkitabiah ditulis untuk menjadi amaran kepada kita tentang kehidupan pada akhir zaman. Ini terdapat dalam 1 Korintus 10 ayat 11. Dalam arti kata lain, kisah-kisah Alkitab boleh memberikan prinsip-prinsip yang membantu kita untuk kekal kuat dan tabah menghadapi hari-hari yang sangat mencabar dalam kehidupan kita sekarang. Jadi apakah asas-asas yang kita boleh pelajari dari kisah Yosua itu? Perkara utama yang kita ketahui adalah berdoa. Jadi perkara yang pertama, Yosua berdoa dan dia mengharapkan
dengan penuh keimanan bahwa Tuhan akan mendengar doanya. Yang kedua, Yosua juga memimpin orang-orang Israel. Bukan saja dia sendiri berdoa, tetapi dia juga memimpin mereka, membawa mereka untuk sama-sama berdoa, mengaku tentang segala kelemahan, dosa mereka, dan menyerahkan diri mereka kepada Tuhan untuk bersedia menghadapi dan melakukan perkara yang sangat penting itu. Selain itu, Yosua juga memimpin para imam, para pemimpin, para imam untuk menurut dan bertindak atas iman. Kita semua tahu para imam ini mempunyai tugas yang sangat penting apabila mereka menyeberang sungai itu. Jadi amat penting bagi Yosua untuk memastikan bahwa mereka ini juga berdoa, menyerahkan diri mereka kepada Tuhan dan bertindak dengan penuh keimanan menurut arahan yang diberikan. Jadi ada beberapa pelajaran yang kita pelajari dari naratif-naratif ini tadi. Pelajaran pertama mengenai doa. Doa membuka hati kita kepada Allah, kepada Tuhan. Bagi Yosua, doa bukan sahaja suatu kewajiban atau suatu ritual yang dilakukan setiap hari. Ia bukan tugas yang biasa-biasa. Tetapi bagi Yosua, apabila dia berdoa, dia menganggap Yesus sebagai kawannya, dan Yosua kerap bercakap dengan Tuhan. Dia membuka hatinya kepada Tuhan untuk bimbingan, perubahan, dan persahabatan. Apakah yang boleh kita pelajari dari sini? Dia memilih untuk bersandar kepada Tuhan, pada arahan Tuhan. Dia percaya pada janji Tuhan seperti dalam Yosua bagi 1 ayat 7, bahwa melalui kekuatan Tuhan kita boleh menjadi kuat, berani, dan setia mematuhi hukumnya. Yosua bertindak mengikut firman Tuhan. Ia adalah kemenangan besar apabila akhirnya kita membenarkan Yesus menjadi Tuhan, bukan sahaja dalam hidup kita, tetapi juga di dalam pemikiran kita. Jadi apabila kita berdoa, kita bukan sahaja membuka hati kita, tetapi ia juga mewujudkan hubungan di antara kita dengan Tuhan. Setiap kita mengetahui bahwa komunikasi adalah sesuatu yang sangat penting di dalam apa saja perhubungan. Sama ada perhubungan di antara suami istri, ahli keluarga, sahabat handai, sesama anggota. Tetapi terutamanya dalam hubungan kita dengan Tuhan langit dan bumi. Dia mengetahui apa yang ada di pikiran kita. Tetapi dia ingin kita memberitahu dia secara langsung apa yang kita rasa. Memang Tuhan boleh membaca pikiran kita. Dia tahu apa yang ada di pikiran dan di hati kita. Tetapi Tuhan mau kita datang kepadanya, membuka diri kita kepadanya. Pernahkah kita merasa sedih kerana kurang komunikasi dalam perhubungan yang rapat? Ia boleh menyakitkan. Oleh kerana lelaki dan wanita dicipta menurut gambaran Tuhan. Ia juga menyakitkan hati Tuhan apabila kita lupa bercakap dengannya. Apabila kita enggan mempercayai segala janji-janjinya adalah yang terbaik untuk kita. Adakah kita tahu bahwa Tuhan meminta kita membincangkan segala-galanya tentang kehidupan kita dengannya? Dalam Mazmur 27 ayat 8 dinyatakan, hatiku mengikuti firman-Mu, carilah wajah-Mu, maka wajah-Mu ku cari, ya Tuhan.
itulah yang Tuhan mau kita lakukan. Carilah wajah-Nya dan kita akan melihat wajah Tuhan, mengikuti firman-Nya. Fikirkan bahwa Yesus itu adalah penghubung di antara kita dan Tuhan Bapa kita di surga. Bayangkan Yesus memeluk kita dengan satu tangan, sementara Dia menggenggam takhta yang tidak terhingga dengan lengannya yang satu lagi. Gambaran yang sungguh intim, menghiburkan bagaimana Kristus bertindak balas semasa kita berdoa. Kita berdoa, Dia memeluk kita dan mencapai kerajaan surga untuk kita. Kita mungkin tidak melihat dengan serta-merta jawapan kepada doa kita, tetapi kita yakin bahwa apa yang Tuhan janjikan akan menjadi kenyataan apabila kita amat memerlukannya. Contoh seterusnya, apabila Yesus berdoa, Yesus bersedia untuk bertempur dengan musuh. Jadi, apabila kita berdoa di waktu pagi, contohnya, yang mempersiapkan kita untuk menghadapi suatu hari yang kita tidak jangka, apa sahaja yang akan berlaku. Banyak musuh di sekeliling kita dalam banyak keadaan, dalam banyak bentuk. Tetapi apabila kita berdoa, kita bersedia untuk menghadapinya. Pelajaran yang kedua, doa membawa kepada penyerahan dan pengakuan. Sebahagian daripada persiapan untuk pencurahan kuasa Tuhan di Yeriko pada masa Pentakosta dan pertobatan, penguatan, pengakuan dan penyerahan kepada Tuhan dan satu sama lain. Dan apabila kita melakukannya, kita merayu kepada Tuhan agar Dia sendiri menyelidiki hati kita dan menunjukkan kepada kita apa yang menyinggung perasaan Tuhan dan yang bermain di dalam pemikiran dan tindakan kita. Kita boleh berdoa untuk keluarga kita, keluarga gereja kita, kerajaan kita. Tetapi petition yang paling penting yang mungkin kita boleh bawa kepada Tuhan bukan saja meminta untuk berkat, tetapi merayu untuk pencurahan Roh Kudus. Jadi setelah kita mengaku dan menyerahkan diri kita kepada Tuhan, kita berdoa dan memohon pengalaman Roh Kudus untuk membimbing kita. Seperti peristiwa Pentakosta dalam Kisah Para Rasul bagian 2. Ia suatu peristiwa yang sangat penting di mana mereka menerima curahan Roh Kudus yang seterusnya membimbing mereka. Peristiwa ini amat penting dan amat perlu, tetapi ia tidak berlaku begitu sahaja. Ia telah didahului dengan banyak doa. Jadi doa yang menyerahkan diri kita, mengaku dan menyerahkan diri kita boleh membawa kepada pencurahan Roh Kudus. Apabila kita sudah menyerahkan diri kita, lebih mudah untuk kita menerimanya. Maka apabila kita berdoa, kita boleh menjangka kuasa hujan akhir zaman yang akan memperkasakan kesaksian kita dan menguatkan kita untuk masa yang akan lebih membimbangkan yang menanti umat Tuhan sebelum Yesus datang pada akhir zaman. Pelajaran ketiga yang kita boleh perolehi dari sini, doa membina peringatan. Ya, kita semua tahu tubuh peringatan dibina untuk mengingatkan manusia tentang peristiwa yang berlaku sebelum itu. Jadi, selepas orang Israel menyeberang sungai Yordan, para imam yang masih tinggal di tengah-tengah sungai yang terbelah itu
jemaat yang besar menyaksikan 12 orang lelaki yang mewakili setiap suku Israel, dan masing-masing membawa satu batu besar dari dasar sungai itu, membawanya ke tebing sungai itu. Dan apa yang mereka gunakan batu itu? Batu itu digunakan untuk mendirikan sebuah monumen untuk memperingati mukjizat Tuhan yang menakjubkan. Jadi, apabila kita berdoa, kita mengingat cara Tuhan memimpin kita. Ujian-ujian di dalam hidup kita ini akan menguji iman kita. Sama seperti apa yang umat Israel ini hadapi apabila mereka harus menyeberangi sungai Yordan itu. Dan ujian yang kita hadapi dalam kehidupan kita hari ini kadang-kadang sangat berat dan tidak tertanggung. Pada hari-hari yang begitu, apabila kita ditimpa cabaran, halangan, sakit hati, sakit fisikal, dan juga bermacam tragedi, lihat kembali, ingat kembali tubuh peringatan yang kita telah bina dari pengalaman-pengalaman kita yang lepas, untuk mengenang kesetiaan Tuhan dalam membimbing dan menjaga kita. Dalam pikiran kita, ulangi kepada diri kita bagaimana Tuhan telah memimpin kita sejauh ini. Dan ingat untuk memuji Dia untuk setiap batu peringatan yang kita telah kumpulkan di dalam hidup kita ini. Biarkan batu-batu itu di ruangan ingatan mengingatkan kita bahwa Tuhan telah menyelamatkan hidup kita untuk selama-lamanya. Jadi kita boleh rujuk di dalam Yohanes 14 ayat 3 sebagai ingatan kita bagaimana Tuhan telah membimbing dan membawa kita selama ini. Pelajaran yang keempat, doa membenarkan Allah menunjukkan rencananya. Seperti Yosua itu, dia seorang pemimpin yang sangat pandai, sangat bijak, tetapi dia tidak pernah datang kepada Tuhan membawa rancangannya sendiri. Apa yang dilakukannya? Dia mau membenarkan Tuhan yang memberikan rancangan kepadanya. Jadi kisah kepimpinan Yosua selepas menyeberangi sungai Yordan terus mengajar kita tentang doa ini. Ya. Dia tahu bahwa dia memerlukan bantuan dan dia tahu di mana untuk mencari, walaupun dia seorang pemimpin yang hebat. Bagaimana dia lakukannya? Dia telah meninggalkan perkemahan dan pergi kepada Tuhan di dalam doa yang sungguh-sungguh. Seperti yang kita telah baca dalam Yosua 5 bab 14 tadi, dia berdepan dengan panglima bala tentera Tuhan. Jadi apabila Yosua berdoa, dia bersedia untuk mendengar perintah Tuhan. Dia tidak datang dengan rancangannya yang sedia ada. Contohnya untuk menawan kota Yeriko. Apabila mereka hendak berdepan dengan kota Yeriko itu, sebagai seorang pemimpin yang berpengalaman, kalau kita manusia biasa seperti sekarang, biasanya kita akan merancang dahulu. Oh, begini saya akan lakukan, begini saya akan lakukan, begini. Lepas itu baru kita berdoa. Itulah yang kita biasa lakukan. Tetapi tidak kepada Yosua. Dia tidak memohon kelulusan seperti yang kita lakukan. Kita selalu plan dulu, lepas itu kita mohon pada Tuhan. Oh, Tuhan, semoga apa yang kami rancangkan ini akan berjaya. Tetapi Yosua melakukan sebaliknya. Dia hanya ingin mengetahui kehendak Tuhan. Dia hanya ingin mengetahui apakah rancangan Tuhan. Dan dia datang ke dalam doa itu
dengan penuh keyakinan bahwa Tuhan akan memberikan rancangan yang terbaik bagi mereka. Seperti yang kita telah baca tadi, dia sujud menyembah dengan mukanya ke tanah dan berkata, "Apakah yang akan Tuanku katakan kepada hamba-Mu ini?" Maksudnya dia menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Jadi untuk sujud di hadapan dengan Tuhan dengan penuh penghormatan dan ketundukan kepada apa sahaja yang Dia perintahkan jarang sekali berlaku dalam kehidupan kita. Tapi itulah yang perlu kita pelajari dan perlu kita lakukan. Seperti si Yosua ini, sekiranya kita tetap menurut, ceritanya akan menjadi lebih luar biasa. Tuhan akan memberikan strategi, tetapi kadang-kadang strateginya agak membingungkan. Jadi seperti dalam kisah tembok Yeriko, sepanjang 7 hari Yosua dan tentera-tenteranya telah menerima arahan yang seakan-akan pelik dan membingungkan, tetapi mereka tetap patuh dan mengikutnya, sehingga seperti yang kita semua ketahui, kesudahannya tembok Yeriko itu runtuh. Orang Israel menyerbu kota itu dan memusnahkan penduduknya. Firman Tuhan menjadi kenyataan. Iman dan ketaatan Yosua mendapat ganjaran. Jadi pelajaran yang keempat dan yang terakhir tadi itu, apabila kita berdoa, kita harus membenarkan Tuhan untuk menunjukkan rencananya, bukan rencana kita. Kesimpulannya, apabila kita berdoa, Ia membantu kita mengenali suara Tuhan. Seperti dalam Ulangan 5 ayat 24. Kamu berkata, "Tuhan, Allah kita telah menunjukkan kemuliaan dan kebesarannya. Kami mendengar suaranya dari api. Kami telah melihat pada hari ini bahwa Allah berbicara dengan manusia dan manusia itu tetap hidup." Beginilah cara kita harus berdoa apabila menghadapi ketidakpastian dan cabaran pada akhir zaman. Kita mesti mempunyai pengalaman yang mendalam dan hidup dengan Tuhan, sehingga Ia membolehkan kita mendengar dan mengenali suaranya dan melaksanakan perintah-perintahnya. Walaupun kadangkala arahan itu adalah di luar jangkaan kita berbanding dengan cara yang kita biasa gunakan dalam kehidupan kita. Doa juga merupakan rancangan surga untuk berjaya. Doa kita yang tulus ikhlas dan penuh iman akan menggerakkan Tuhan untuk bertindak. Marilah kita berdoa lebih banyak, lebih kerap daripada yang kita biasa lakukan sebelum ini. Mari kita mengharapkan perkara-perkara besar daripada Tuhan kita yang penuh dengan kasih sayang dan berkat. Marilah kita berdoa dengan penuh iman dan serahkan hasilnya kepada Tuhan, seperti yang telah Yosua lakukan. Tuhan terus memberkati kita semua. Amin. Terima kasih. Ya Yesus penebusku, Engkau beri senang bagi
Doa penangguhan untuk program kita pada hari ini akan dilayangkan oleh Puan Diwen Nohik. Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, pada pagi ini kami mengucap syukur dan terima kasih kepadamu ya Tuhan, di atas kasih karunia serta berkat dan penjagaan. Tuhan telah memberikan kami keselamatan dan kesehatan sepanjang minggu ini. Kami juga bersyukur dan berterima kasih kepadamu karena telah menyediakan hari Sabat yang suci ini untuk kami beristirahat, belajar firman Tuhan dan berbakti kepada Tuhan. Pada pagi ini Tuhan, kami mohon berkat serta kuasa Roh Kudus-Mu agar dapat menyertai setiap kami wanita yang berada dalam ruangan ini serta yang di luar sana Tuhan. Begitu juga dengan umat-umat-Mu, agar kami sama-sama diberkati dan agar kami sentiasa mendapat rahmat daripada-Mu Tuhan. Dan pimpinlah kami dalam segala pekerjaan kami dan segala urusan kami, supaya kami dapat menyahut panggilan-Mu untuk menerima pekerjaan-Mu dan menjadi pemimpin, serta dapat menjalankan pelayanan pekerjaan dalam ladang yang Tuhan telah tinggalkan kepada kami. Pada pagi ini Tuhan, kami mohon Tuhan melihat keadaan kami. Kami hidup dalam keadaan zaman akhir ini. Kami menghadapi berbagai rintangan, pencobaan. Kami takut akan kemiskinan, penderitaan, bencana penyakit, bencana alam, dan kuasa-kuasa roh jahat, serta berbagai pencobaan yang menjadi penghalang kami untuk terus melaksanakan tugas kami dalam pekerjaan-Mu Tuhan. Oleh itu, kami juga takut untuk bersaksi serta mengkongsikan kasih-Mu kepada umat-umat yang belum lagi mengenal Tuhan. Pada pagi ini Tuhan, kami mohon Tuhan untuk berserta dengan setiap kami dan memimpin kami, memberikan kekuatan kepada kami, agar kami dapat menyahut panggilan-Mu dan mengatakan, ya, saya akan pergi, supaya pekerjaan-Mu di bumi ini cepat terlaksana, supaya Tuhan datang dengan segera. Biarlah Tuhan berikan kami kekuatan, perteguhkan iman kami, agar kami tetap setia dalam kebenaran-Mu, dan menjadi anak-anak Tuhan, dan menjadi pemimpin-pemimpin untuk masyarakat kami, anak-anak kami, serta generasi yang akan datang. Terima kasih Tuhan atas segala kebaikan, pimpinan, serta jagaan-Mu kepada kami selama ini. Karena kami tahu bahwa Tuhan ada berserta dengan kami pada ketika ini. Dan terima kasih Tuhan karena mendengar dan menjawab doa kami. Semua ini kami mohon dalam nama Yesus Kristus, jadi penebus dan Tuhan kami. Amin. Terima kasih kerana telah bersama dengan kami dalam program yang istimewa pada hari ini. Baiklah, selesai sudah acara kita. Semoga khotbah yang telah disampaikan pada pagi ini menyentuh hati dan fikiran kita agar tetap berdoa dan bersandar kepada Tuhan. Semoga iman kita digerakkan untuk menjadi lebih kuat dalam menanti kedatangan Tuhan Yesus. Sesungguhnya Tuhan telah memberkati semua para wanita pada hari ini, esok, dan selama-lamanya dalam pelayanan agar pekerjaan Tuhan pada zaman akhir ini semakin mencapai garis penamat. Sekian, semoga Tuhan memberkati dan selamat hari Sabat.